Ech hunn Kommunikatiounswëssenschaften a Journalismus studéiert an am Niewefach Erzéiungswëssenschaften. Dono hunn ech och an deene Beräicher geschafft an iergendwann ass de Wonsch komm fir eppes anescht ze maachen an ech hunn dunn eppes gesicht wat fir mech 100 Prozent Sënn mécht, eppes wat mer och Spaass mécht. An nodeems ech och Lëtzebuergesch Course fir Erwuessener ginn hunn, ass d'Idee am Fong entstanen, an den Enseignement ze goen a mat Kanner ze schaffen. Am Ufank war mer net ganz kloer, wéi ech an dee Beruff kéint erakommen, wéi ech dat och mat menger Famill kéint ënnert en Hutt bréngen. A wéi d'Uni Lëtzebuerg dunn annoncéiert huet, datt se géingen e Bachelor an der Formation pédagogique lancéieren, war dat fir mech d'Chance. An deem Beruff muss ee ganz vill vu sech selwer mat abréngen, sech ganz perséinlech engagéieren. Et steet ee jo voilà, als Mënsch virun de Kanner, wann ee se all wëll mathuelen oder do ofhuelen, wou se, wou se sinn, da muss ee vill Gedold matbréngen, vill Flexibilitéit, vill Empathie, fir och authentesch eriwwerzekommen a si eebe matzehuelen. Eng grouss Erausfuerderung ass, mengen ech, dass et ganz vill verschidde Besoine ginn, dass et ganz vill ënnerschiddlech Niveaue bei Kanner ginn, déi een all muss berücksichtegen, op déi een all muss agoen. Et gi vill kleng flott Momenter, déi muss een erkennen an a festhalen. Ganz flott fannen ech ëmmer, wann d'Kanner sech besonnesch fir en Thema interesséieren oder begeeschteren a vill Froe stellen oder wann een mat hinnen zesumme laacht iwwer eppes an een dann esou déi Komplizitéit spiert. Trau dech, maach et, huel däi Courage an zwee Hänn a maach et. Et ass warscheinlech net ëmmer einfach, mee et lount sech awer. Dir hutt vill wichteg Liewenserfarungen, déi der matbréngt. Dir hutt vläicht nei Ideeën a Motivatioun an ech mengen, dat ass dat, wat an der Schoul.